Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ыалдьыттар Акана нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн Акана нэһилиэгэр биир уопсай дьиэ саҥардыллан, саҥа тыыннанан олохтоох, кэлии даҕаны дьон-сэргэ олороллоругар биһиги нэһилиэкпитигэр силис, мутук тардынан олохсуйалларыгар ананан үлэҕэ киирэр дьоро күнэ үүннэ. Киһи барахсан олорор дьиэлээх-уоттаах буоллаҕына, олоҕо нус-хас, үлэтэ таһаарыылаах буолар буоллаҕа. Бу дьиэҕэ учууталлар, атын даҕаны үөрэхтээх үлэһиттэр кэлэн, манна олохсуйан нэһилиэкпит олоҕо тупсарыгар бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэриэхтэрэ диэн эрэнэн тураммыт, үгэс быһыытынан саҥа тутуу киэҥ аанын арыйар аалай кыһыл лиэнтэни быһарга ыҥырабыт, Акана нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгын Ефрем Михайлович Семеновы, Ньурба района муниципальнай оройуон аҕа баһылыгын Ефрем аҕа баһылыгын Алексей Михайлович Иннокентьевы, Тутар монтажный управление хаачыстаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай дириэктэрин Павел Викторович Потаповы. Дьиэбит сырдык сылаас буоллун, тыал хоппотун, иин иҥмэтин диэн үрдүк айыыларбытыттан үҥэрситтэр көтүһүүбүтүн, саныыр санаабытын сааһылаан, эдэр тылбытын иччилээн анал идэлээх ытык киһибититтэн Аар Айыы Таҥарабыт итэҕэлин тарҕатааччы алгысчыт Алиса Михайловна Алиса Михайловнаттан алгыс аалын көтөҕөргө көрдөрүөххэйиҥ. Акана түөлбэтигэр бүгүн эдэр ыччаттар, эдэр исписэлиистэргэ ананан тутуллубут. Бу урукку өттүгэр бу манна турар оҕолорбут бары ыалдьыбыт детсадтара буолар. Онон бу төһө да эргэ диэбиккит иһин сылаас уонна бэйэтэ итиитинэн илгийэн Санаатын оҕото кута-үрэ бу өссө салгыы үлэлииригэр үөрэн-көтөн туран бүгүн арыллыытыгар алгыс алҕааммыт үйэлээх буолуутугар уонна эдэр көлүөнэ ыччат үлэлииригэр бу усулуобуйа тэриллэн, дьон-сэргэ эдэрдэр өссө кэлэр буоллара аһылла туруутугар аар айыыларбытыгар үҥүүттэн аҕалыахтарын. Үрдүктэн үрдүк дьүүллээх үрүҥ аар тойон. Күлүктээх сиргэ олорботох күн сирэй хотун. Оҥоһуулаах одун хаан. Дьылҕаны дьылҕалааччы дьыл хатайан. Ыттарыылаах ыйаахтаах чыҥыс хаан. Үөрэх билии төрдө уһун Хотуулаах санаалаах, хотторбот айыылаах, хомпоруун хатайаны. Күллэр этиҥ доҕуһуоллаах, сүүнэ күүстээх, күүстээх Уол оҕолоро таҥаралара уордаах күлүк түһэрэллэр. Кыыс оҕолор таҥаралара алгылахтын хотун. Абыраллаах алгыстаах ах тарайыһыт. Эйэргэһиини эркиннээччи эдьэҥэйэххин. Күөл үтүө-мааны күммүтүгэр үөһэттэн үрдүктэн үтүө хаптынан сырыллык истэҥҥит бар дьоммутун, бүгүн кэлэн турар оҕолорбутун бука барыларын кэлэр сыл үүммүтүнэн алҕаан-силээн, арчылаан, үрдүк аарыктарбыт алгыстаах аартыктары ыпсаран киллэрэн, саха норуота итэҕэлэ уонна сомоҕолоһуулаах түмсүүлээх буолуутугар, культурабыт, духовноспыт сайдыытыгар, Ньурба сайдыытыгар үлэлии сылдьар алайааччыларбытын Салайааччыларбытыгар барҕа махталбытын биллэрэн туран, сир-дойду үтүөччүлэрин кытары ситимнээн, аар айылҕалыын алтыһыннаран, үрдүк аар айыылары кытары ситимнээх үтүө-мааны үлэһиттэр буолан, дьоннорун, норуоттарын иннигэр өссө күүскэ үлэлииллэригэр, туорайдары-муорайдары туоратарга Уонна ордургаан, куһаҕан тылынан тамнана сылдьааччылары туоратарга анаан-минээн суол-иис Улуу Өлүөнэ хотун иччитэ, Улуу Өлүөнэ хотун тапталлаах кыыһа Бүлүөбэ хотун иччитэ, Бүлүөбэ хотун тардыыта Марха хотун иччитэ, Ньурба түөлбэтин иччитэ, Акана түөлбэтин иччитэ, Үс улахан аҕыс балыстыаба хотуттарбыт иччилэрэ, Акана түөлбэтигэр бу улахан эбэ хотуттарын хотуннарын иччитэ, үрэхтэр, алаастар, сыһыылар иччилэрэ, түөлбэ иччитэ уонна бүгүн бу ааспыт дьиэбит эдэр дьоҥҥо алгыстаах аартык арыллыытыгар анаан-минээн алгыспытын анаан Алгыстаах аартыктарын арыйан, үрдүк аарайыларбыт үтүө харахтарынан көрөн, сир-дойду үтүөччүлэрэ үтүө өттүнэн буоланнар, алгыстаах аартыгы айыы санаалаах дьон кэлэн, абырахчай санаалаах үтүө-мааны ыччаттар үүнэн-хайдан тахсалларыгар, үтүө суолу арыйбыккытыгар, аспыккытыгар бараммаппарга махталбытын биллэрэн тураммыт, Баруулар иччилэрэ күөх боллох тойону алҕаан, силээн, арчылаан, маанылаан, күндүлээн, бу турар дьоммут ааттарыттан бараммат барҕа махталбытын тиэрдэбит. Аан дойдубут иччитэ Аан Алахчын Хотун дойду иһэр үтүө иччилэрин кытары ситимнээн, аар айылҕалыын алтыһыннаран, хас биирдии уолан уолаттарбытын Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай Байанай тойон Байанайгыттан тосхойон күндүлээн, хас биирдиилэргэ дьиэ кэргэттэригэр куттарын-сүрдэрин бөҕөргөтөргө, санааларын-оноолорун күүһүрдэн, сомоҕолоһон түмсэн, биир сомоҕо буолан, Олор олохпут өссө тупсуутугар сайдыы суола кэскил кэтирээн, үтүө үксээн, эрэлбит улаатан, инники өттүгэр үүнэн хайдан тахсыахтаах ыччаттарбыт өссө үүнэ хайда туралларыгар, үтүө-мааны суолу арыйбыккытыгар, булкутунан аскытынан аһатан куппутун сүрбүтүн бөҕөргөппүккүтүгэр бараммаппар махтал буолуохтуҥ. Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай Байанай тойон, Байанайгыттан тосхойон уолан уолаттарга бу күһүн саас аайы саха санаалаахтарга түүлээхиттэн, булкуттан аскыттан амсатан, өссө даҕаны аар айылҕабыт барахсан үүнэ чэчирии тураргар, бу тымныы томороон тымныыларгынан бу кэлбит ыарыылары бука барыларын хаптатарга Төһө даҕаны оҥоһуу да буолбутун иһин, туруулаһаҥҥын өссө күүстээхтик туруулаһан, күүс-көмө буолан үс саханы үөскэтэ, түөс саханы төрүттээн, күн бүгүн үөдул кэлбит өбүгэлэрбит алгыстарын тутуһаҥҥыт, урут олорон ааспыт ытык дьоннорбутугар дьоннорбутун ааттарын ааттаабакка анаан-минээн алгыспытыгар ахтан-санаан ааһыаххайыҥ. Бу дьиэбит иччитэ тиэргэммит иччитэ Дьиэрдьэ Хотун манна 5-6 ыал олорор хосторугар анаан-минээн бүгүн алҕаан-силээн уонна арчылаан киирэр аартыктарын ырааһыттан чэгиэрдэн, Бакана түөлбэтигэр киириэ аартыктары ырааһырдаммыт чэгиэрдэммит сир-дойду үтүө иччилэрэ, түөлбэ алгыһа, улууспут түөлбэтин Иччитэ куруутун даҕаны эдэр көлүөнэ ыччат кэлэн үлэлиир-хамныыр кэмигэр үлэлиэхтээҕин уонна олоҕу тупсарарга, сайыннарарга үүнэ-хайда туралларыгар, үүнүү-хайдыы буола, кэҥии-хаҥыы турарыгар күүс-көмө буола турдаххыт буоллун, күүс-көмө буолбуккутуттан үөрэн-көтөн туран бүгүҥҥү кэлэн турар оҕолорбун бука барыларын алҕаан, арчылаан, Алгыстаах аартыккытыгар ыпсаран киллэрэҥҥит хас биирдиилэрин, хас биирдии дьиэ кэргэттэрин бука барыларын үстүү төгүл күрүөлээн-хаһаалаан, эдэр көлүөнэ ыччаттарыгар үтүө суоллары аһан, Өбүгэ үрүҥ үгэһинэн үгэстэрбитин, сиэрбитин-туоммутун хаһан да умнубакка, үтүө ыччаттар үүнэн-хайдан тахса туралларыгар анаан-минээн алгыстаах аартыгар ыйдахха-тастахха буолбут дуу. Бүгүн үтүө күммүтүгэр алҕаабыт алгыстарбыт уонна бу улуус Аҕа баһылыкпыт Алексей Михайлович үлэҥ-хамнаһыҥ өссө өрөгөйдүүрүгэр, Бу Акана түөлбэтин баһылыга Ефрем Михайлович эмиэ үлэҥ-хамнаһыҥ өрөгөйдөөн, бу хара негативтэриҥин ханан да хаалбаттарын курдук суолларын-иистэрин сотон суурайан, ыраастаан хас биирдиилэрин үлэлиир үлэлэригэр моһуоктары, мэһэйдэри барытын туоратаҥҥыт, тыл-өс хоммутун барытын буруотунан сүтэрдэххит буоллун, Туомнаабыттарын төлөрүттэххит буоллун, баайбыттарын ыгыннартаатаххыт буоллун, илиигит-атаххыт босхолонон, өйгүт-санааҕыт күүһүрэн, куккут-үргүт бөҕөргөөн, үлэ-хамнас өрөгөйдөөтүн, сайдыы суола салалла турдун диэн алгыспытын анаатахпыт буоллун дуу. Үтүө-мааны күммүтүгэр кэлэн тураҥҥыт бу алгысынан кэлэр сылдьан этэҥҥэ буолуутугар суол-иис алгыстаах аатыгар ааһыран чэлиэрэн хас биирдии салайар киһиэхэ суол-иис үчүгэйдик арыллан бар дьоммутун кытта түмсэн биир санааҕа ситимҥэ киирэн сомоҕолоһон түмсэн бары түмсүүлээх буоламмыт итэҕэлбитин, духуобунаспытын, культурабытын сайдыыбытын, үүнүүбүтүн барытын туох да мэһэйдээбэтин курдук үөһэттэн үрдүктэн аар айыларбыт ал-хаан араҥаччылаан хас биирдии оҕолорбун көрдөххүт-иһиттэххит, күрүөлээтэххит, хаһаалаатаххыт буоллун, бу дьиэни-уоту, бу дьиэ уокка олорор дьоннорбун, бу дьиэни-уоту күөл балгыһынан сэттэ төгүл күрүөлээн хаһаалаан Киирэр аартыгар ааһыттан чэгиэрдэн, анаан-минээн алгыстаах аартыгынан айыы санаалаах ыччаттар киирэ кэлэ турдуннар диэн алҕаатахпыт арчылаатахпыт буоллун дьиэ иччитэ, тиэргэн иччитэ ылыммыккар бараммат барҕа махтал буолуохтун доммоххой түстүм. Үрдүк аарайыыларбытыгар бу кэлэн турар салайааччыларбыт уонна Акана түөлбэтин олохтоохторун ааттарыттан бараммат барҕа махталбытын биллэрэбит. Дон, дон, дон. Үлэ-хамнас сырыбайдаахтык барарыгар түмсүүлээх буолууга суол-иис арылыннаҕа буолла. Дьолохотун ыраас уутунан ырааһыттан чэбиэттэн, туох баар куһаҕаны ырааһыттан, этэҥҥэ буолуу идэлээх толору дьоллоох олоҕу ким ыал буолбатаҕа ыал буоларга суолларын-иистэрин арыйдаххыт-астаххыт буоллун. Сир дойду үтүөччүлэригэр буоларым ааттарыттан Акана олохтоохторун ааттарыттан бараммат барҕа махтал буолуохтун. Дон, дон, дон. Бу нэһилиэккэ уйгу-быйаҥ олохсуйдун, үрүҥ сири сэтэрдэ, саха сүөһүтэ уонна хороҕой муостаах сыппай иэллээх үөскүүр Нэһилиэкпит сайдыыта түстэнэригэр маннык дьиэлэр өссө тутуллан элбии, дьон-сэргэ муста, олохсуйа турдуннар диэн баҕаран туран, уопсай дьиэ бэлиэ күлүүһүн туттарар, тутар монтажтыыр управление хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ Павел Викторович Потапов. Бүгүҥҥү күҥҥэ мустубут бар дьонун кытта үөрүүтүн үллэстэр нэһилиэк аҕа баһылыга Ефрем Михайлович Семенов. Так, бүгүннэн Басталлаах Алексей Михайлович Басталлаах нэһилиэк олохтоохторо. Оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн биһиги нэһилиэк дьонун барытын сэргэтин бука барыгытын итиитии истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Ол курдук оттон бүгүн биһиэхэ бу биэс хостоох эдэр специалистарга анаммыт уопсай дьиэбит үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһыллыыта буола турар. Оттон биһиги нэһилиэккэ бу иккис уопсайбыт буолар. Бастакы уопсайбыт 2015 сыллаахха биһиэхэ тутулла киирбитэ уонна бу быйыл икки сылга болдьохтонон оройуон үбүлээн бу уопсайбыт реконструкцияланан оҥоһулунна, уруккута дьааһыла дьиэтэ. Онон көрөргө курдук сүрдээх кылаас, бу таһырдьа биэһинчэ градуска сүрдээх кылаас дьиэ, онон инникитиннээн оттон сылааһынан сыдьаайан бу манна нэһилиэкпитигэр үлэлии-хамсыы кэлбит эдэр дьоннорбут кылаас дьиэҕэ олорон билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир благоустроеннай уопсайга кэлэн олороннор нэһилиэк сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтэрэ диэн эрэллээхпит. Уонна түгэнинэн туһанаммыт оттон биһиги оройуоммут салалтатыгар махталбытын биллэрэбит. Акана нэһилиэгэр оттон сүҥкэн болҕомтолорун уураннар Акана иннигэ сайдыылаах, инникитин даҕаны эрэллээх. Инньэ диэн тураммын өссө төгүл бука барыбытын бу үөрүүлээх күммүттэн итиитии истиҥник эҕэрдэлиибин. Хас биирдии нэһилиэк чэчирии сайдарын, нэһилиэнньэтин олоҕор туруктаах буоларын, нэһилиэктэргэ киһи-сүөһү тоҕуоруһар тоҕуоруһуутун барытын ааҕа-суоттуу, туруулаһа, түстүү сылдьар улууспут аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка эҕэрдэтин этэригэр тыл биэрэрбитин көҥүллээҥ. Табаастабыллаах Ефрем Михайлович Ытык-мааны Канан нэһилиэгин олохтоохторо, эдэр ыччаттара, эдэр ыаллара бүгүн бастатан туран бу үүммүт 2021 сылга хөп түбэһэннэрэ Ньурба оройуона муниципальнай программата чэрчитинэн бу Ньурба оройуонугар кадр, кадр резерватын бэлэмниир программа чэрчитинэн онтон үп көрүллэн былырыыҥҥы сылга Бусуму диэн тэрилтэ Павел Викторович иилээн-саҕалаан салайар тэрилтэтэ бириэмэтигэр бу Эдэр ыччаттар уонна эдэр ыаллар, эдэр специалистар олорор дьиэлэрин-уоттарын үлэҕэ киирэр үөрүүлээх түгэнинэн Ньурба улууһун дьаһалтатын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллэ. Биһиги оттон кэккэ сылларга Ньурба оройуона бу биһиги оройуоммут эдэр ыччат, эдэр ыал үөскээһинэ, оҕо төрөөһүнэ уонна оттон биһиги миэстэтигэр тыа сиригэр специалистар кэлэн олохсуйалларыгар, үлэлииллэригэр Бу сөптөөх условияны биһиги тэрийиэхтээхпит. Онон биһиги республикабыт салалтата, государственнай политика чэрчитинэн, ону иһэр муниципальнай тэриллии оройуон эмиэ муниципальнай программатынан нэһилиэк бэйэтин олохтоох программатыгар түбэһэн эрэбит. Бу маннык дьиэлэри-уоттары, общежитиелары, түөрт квартиралаах дьиэлэри-уоттары тутаттаан, хаҥардан киллэртии сылдьабыт. Бу олунньу ый 19 күнүгэр Хорула курдук ыраах уон көстөөх миэстэттэн турар бу нэһилиэккэ биир түөрт квартиралаах благоустроеннай эдэр пятилетчигэ үтүө дьыала уонна оройуон үбүлээһинэ эмиэ дьиэ киирэ турар. Онтон бу манна Аканаҕа урукку оҕо уһуйаанын дьиэтэ-уота бу босхолуммутун кэннэ бу нэһилиэк салалтата туруорса биһиги бу эдэр специалистар манна аҕалан үөрэтиэхпит эрэ диэн этэн тыынан биһиги ону өйөөн программа чэчкэ хачча бэриллэн үлэлэтии. Туораттан мин баҕарыам этэ бу эдэр ыччаттарга билиҥҥи бириэмэҕэ, билиҥҥи үйэҕэ эһиги бириэмэҕит, эһиги кэлэн тыа сиригэр олохсуйан, ыал буолан, оҕо төрөтөн, үлэлээн-хамсаан нэһилиэкпитин эрэ буолбакка оройуоммутун, республикабытын уонна модун Россияны оттон биһиги билигин эһиги үлэлээтэххитинэ кыаҕыра чэпчэлээх. Онон баҕарыам этэ манна киирэр бу эдэр ыччакка, эдэр ыалга бу урукку бириэмэҕэ оҕо уһуйаана буола сылдьыбыт дьиэ оҕо кута-сүрэ, тыына хааларга миһанаабат, ол иһин ыһалаах буолуо эттэ. Ол курдук эһиэхэ ыһалааһын ыһыдьайан бу дьиэттэн бу олоро сылдьыбыттан дьиэттэрэ эһиги олоххутугар табыллыылаах буоларгытыгар мин баҕарыам. Уонна ити итини этэн тураммын күлүр туттарабын. Уопсай дьиэ олохтоохторугар хосторун күлүүһүн туттараргар ыҥырабыт. Ити иннигэр оттон бу манна Ефрем Михайловичтан Ефрем Михайлович эрэйдээммит. Туох баар бу нэһилиэк дьону-сэргэтин, эдэр ыччатын бу манна киирбит бу эдэр ыччат олорор дьиэтинэн сибээстээн эҕэрдэ Уопсай дьиэ олохтоохторугар тохторун күлүүһүн ыларыгар ыҥырабыт Акана оскуолатын начальнай класс учууталын Анна Александровна Семенованы. Акана оскуолатын история обществознания учууталын Петров Иван Иванович. Саҥарыллыбыт уопсай дьиэбит сырдык, сылаас буоллун. Бу дьиэҕэ олорор дьон доруобай, бигэ туруктаах буоллуннар. Саҥа дьиэни арҕаа халлаан архаан тыал хоппотун, эркинигэр илин халлаан ибирсиигэ хоппотун. Уһун кыһын бу хосторго сылаас куйаас сыдьаайдын, уоттаах сайын бу хосторго сөрүүн сүөгэй сөҥүөрдүн.